Кашни тытӑмра паха специалистсем вӑй хумалла. Алла диплом илекенсем те кашнийӗ хӑйӗн ӗҫне пӗлсе, юратса пурнӑҫлакансен шутӗнче. Демографи наци проекчӗ пулӑшнипе вара вӗсем ӑсталӑха ӳстереҫҫӗ. Ӗҫе ҫухатнисем вара пӗлӳ пулӑшнипе ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнне те тупма пултараҫҫӗ. Ӗҫсӗр юлнисем вӗренме килнӗ хушӑрах нумайӑшӗ ӗҫе вырнаҫаҫҫӗ. Паян та вӗренсе тухнисемпе калаҫнӑ хыҫҫӑн пӗлтӗм, диплом иличченех вӗсем ӗҫе вырнаҫнӑ. Хӑш-пӗрисем пӗр ӗҫрен тухса тепӗр ӗҫе куҫнӑ. Ҫӗнӗ пӗлӳсем илсе малалла кайса лайӑхрах пурӑнма шанса пыраҫҫӗ. Паянхи кун Чӑваш Республикинче чӑнах та питех те нумай халӑха ҫынсене малалла кайма, малалла вӗренме условисем туса панӑ. Паянхи кун республикӑра демографи наци проекчӗпе тухӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Программӑпа усӑ курса студентсем тӳлевсӗр ҫӗнӗ пӗлӳ пухма пултараҫҫӗ. Экономика тата укҫа-тенкӗ, психологи, юриспруденци тата паянхи кун ыйтакан ытти паха профессие кунта вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн илме май пур. Дипломлӑ пулнисем вӗрентӳ шайӗпе кӑмӑллӑ. Малалла ӗҫлеме ӗнтӗ ҫакӑнта пире вӗренни пулӑшасса шанатпӑр хамӑр ӗҫсенче. Ҫавӑн пекех питӗ пысӑк тайма пуҫ калас килет. Ҫак Чӑваш Республикинче ҫакӑн пек филиалсем уҫнишӗн ҫав программӑпа эпир хамӑр пӗлӗве пысӑклатса, квалификацисене пысӑклатса, хамӑр ӗҫсенче усӑ курса ҫавӑнпа малалла ӗҫлесе Чӑваш Республикине малалла усӑ парасса шантаратпӑр. Республикӑра ертӳҫӗ лавне туртакансем те куллен хӑйсен ӑсталӑхне туптаса пӗлӳ шайне ӳстерес тӗллевлӗ. Пухнӑ пӗлӳ вара ӗҫе ҫӗнӗлле йӗркелеме, ӗҫ тухӑҫлӑхне ӳстерме те пулӑшать, палӑртаҫҫӗ вӗренсе тухакансем. Демографи наци проекчӗпе усӑ курса хамӑн валли ҫӗнӗ специальность алла илме пултарнӑшӑн. Ҫак пӗлӳ, паллах, мана хам туса пыракан куллен кунхи ӗҫре самаях пулӑшса пырӗ. Алла диплом илекенсене республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та саламларӗ. Малашне те шанса панӑ тивӗҫсене ҫӳллӗ шайра пурнӑҫлама